Ef þú ætlar að gera hana að gera eins og þú getur, þá er minnsta mál fyrir mig að tala bara við Gumma eða Patrik eða Dag, þú veist. Afsláttar dagur, ha? Markatala í hálfleik stjórnar afslættinum daginn eftir sigurleik Íslands. OB og strákarnir okkar, alla leið. Já, Guðmundur, hver eru sem þín fyrsti viðbrögð eftir leikinn? Ég bara mjög glaður með sigurinn. Þetta var mjög mikilvægur sigur fyrir okkur og erfiður leik. Við höfum oft spilað betur, ég var að játa það. Þetta var kaflaskiptur leik og við spilum ekki vel í fyrri hálfleik, svona fyrstu 15. Og hvorki vörn eða sókn og það var ekki mikil markvasta heldur. Síðan kemur kafli 7-0 kafli þarna í eftir svona 15 mínútur og þá siglum við fram úr þeim og þá vorum við komnir við með forskot sem var mjög mikilvægt. Fara inn í hálfleik með 4 marka forustu var mjög sterkt en síðan byrjar sigur að hálfleikun og ég var aldrei rólegur. Mér fannst við ekki spila nægilega góða vörn og markvarslan var heldur ekki spes og þá er þetta alltaf hættulegt. Þá þarf þetta að skora. Til þess að halda forystunum þarf alltaf að skora hinum megin. Og það er aldrei góð tilfinning svona, sem að fær sem þjálfari þegar þess að þetta er svo þannig. Minni kannski margt á Argentínuleikinn? Já, þannig sko. En svona, þetta var svona bara stöðu barátta. Þetta var rosaleg barátta að halda þess og komist í gegnum þetta sko. Það er náttúrulega ofboðslega mikið í húfi að geta fengið tækifæri til þess að komast inn á Ólympíuleika. Nú er næsti leikur Króatar, já, þú náttúrulega mætti einn nokkur sem einhvern tíðina, hvernig svona leik þarf maður að leggja upp gegn þeim? Já, það verður bara að spila mjög við góðan leik bæði vörn og sókn og þeir eru auðvitað mjög reynslu mikið lið og svona líkamlega sterkt lið og þetta er allt öðruvísi lið enn slóin og slóin eru svona kvikari og lágvaxnari leikmenn en ofboðslega flinkir, erfitt við þau eiga en þarna er við að mæta mjög svona líkamlega sterkum leikmönnum, hávaxnum leikmönnum þannig að þetta verður allt öðruvísi leikur og þannig að þetta mjög gott lið sko. Það verður ekki frekar vilja að degi bara þarna, kemur fínt á seti? Jú, það verður mjög gaman að mæta honum og hérna nú þarf hann að fara í gegnum erfiðan leik á morgun og allt það. Ég veist konar bara við góð skengis í því. Ætlarðu að fá einhverja upplýsingar frá degi fyrir leikinn gegn Króatíu? Og nú náttúrulega naumi tími fyrir þitt þessi undirbúð? Nei, ég sá hlut á leiknum og hérna við erum fljótir að hérna að fá þetta greitt og svona, þannig að við hérna vinnum bara með það. Rétt í lokin, já, blótar aldrei á íslensku, ertu alltaf bara blótað á þýsku? Nei, ég veit ekki hvað kemur út hausnum. Það getur komið allt frá pólsku, yfir í dönsku, þýsku og íslensku. Ég held að það komið svona blanda þessu allt saman. En þau vart að þjálfa að hugsa þá íslensku eða dönsku? Ég hugsa að ég verði að eiginlega að hugsa og undirbúum á dönsku. Vegna þess að ég þarf að segja að tala við leikmennina. Þannig að danskan er mjög mikilvæg fyrir mig til þess að geta komið á framfæri til leikmannina sem ég þarf að gera. Hvað? Hámark Hollur félagi.